namni akka rabbiin isa jaalatu barbaadu akkasuma akka baniin aadam illee isa jaalatu barbaadu viidiyoo tana haa dhageeffatu. Gaafa tokko sahaaban wahii gama rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam dhufee maal jedheen, dullanii calaa camalin idhaa camiltuhu ahabbani illaahu wa ahabbani nnaas. yaa rasuula rabbii, dalagaa ani yoo isii dalage rabbiin na jaalatu, jaalala rabbii irratti argadhu, akkasuma baniin aadamillee na jaalatu na qajeelchi jechuudhaan rasuula rabbii gaafate. Rasuulli jaalala kanniin lamaan kallattii inni ittiin argatu itti himan, jaalala rabbiitii fi ilma namaallee jechuu. izhad fi dunyaa yuhibbuka Allah. addunyaa tana keessatti gabaabbadhu, bololaa addunyaa haafayaa addunyaan ta'ini rabbiin si jaalata jedhaniin. akkasuma wazhad fi maa cinda annaas yuhibbuka annaasu. waan ilma namaa bira jirurraa gabaabbadhu, naman kadhatiin ilmi namaallee si jaalata jedhaniin. ilmi namaa kun waa naa kenni jechuurra yoo ati isaa kennite jaalata, waan isa bira jirurraa yoo ati gabaabbatte, yoo ati isa kadhachuu dhiiste namni si jaalata jechuudhaan rasulli maniif jechuu. namni jaalala rabbii barbaadu addunyaa keessatti gabaabbatoo haa ta'u, bololaa addunyaan ta'in. namni jaalala namaa barbaadu waan ilma namaa bira jirurraa haa gabaabbatu. kuni dhaamsa rasuula rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. rabbiin oltee waan je fakullan akhadnaa bidhanbihi je laal meedha geeffadhu. fakullan cufa isaanii akhadnaa ni qabne bidhanbihi dilii isaatiin. faminhum man arsalnaa alayhi haasiban. isaanirraa warra dhagaatti roobsinee jirra, warra akka gartee qoomii luut. ومنهم من أخذته السيحة ورك قرتي قومي قرتي قومي قرتي أنيو قومي ثمود يجو ملايكان السيحة إيجا ملايكات الأم. ومنهم من خسفنا به الأرض وإسان الرا وردتي خنيني جري وردتي كتين وركك آرون يجو. ومنهم من أغرقنا إسان الرا ورب بشاني تلاخني جرا كغرتي أمة نبي الله نوح. قال تعالى ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعد الذي عملوا لعلهم يرجعون. ظهر الفساد في البر والبحر يا ابو فسادني وغرتي دربه في البر دچيرت والبحر بحر غبت وفي الطائرات دقيقة طيارة رتل اللي سرت في الجو قال في الجو. ظهر الفساد في البر والبحر لفرت بديد لغما بحر غبت بديد لغما قلا بحر غبت بديد لغا زنا دلغا لفرت زنا دلغا اللي سرت طيارة ديبو زنا دلغا بديد لغا بما كسبت أيدي الناس جلال. وان أركينا ما دلغتين وان أركينا ما دليدين ليذيقهم بعد الذي عملوا. إسان دندم سيسا غري وان إسان دلغني لعلهم يرجعون كديب يعني في ديك غرتي دارا غودي دكانا سا بليسي جيزي ني بديل لفا بليسي دنيا ساتنا دارا غودي ربين يا ربي تنديبو بقى ناخني نديبي سي بقى دنيا تنا ناخني بقى ولي سرتين قبا جا قلبي راجع موني بيخام ربين نديبي صاف بو ورا مدوره خسارتين بر دارات اما كن ربين ينت اكدرو هين نديبي سي امو بديبو بدين دلغو هودا مسكين هودا هولين قمنا لعلهم يرجعون. خيسا سابق ربين إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا كنكنو يو خيسي سيسن قلبين تيسن نغيا غرتي بي نبي خامر ربي نبي خامر لما تالل وان جنو في غرتي شودو وان جنو في تيغلي خم غرتي او يا ربنا كن افانين جابي افاني قلبي مون جرتو يو نكن بون قچولو تيغتي مسجد چو فجارا يا نغري غري غيت تخنيو مسجد مال جار قلبين تينيا في الربني خينيا غافا ماچته ملكويني بيخ ابدا ما جنتو قلبي تينيا في الرمني خير لانه منافقه غرتي رغدا منافقه قلبي في الرمني ثاني ما جنتو وجه. اذن خساره همتو. عبد الله بن عمر وانجي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا معشر المهاجرين الاولين يا معشر المهاجرين الاولين يا جماعة مهاجرة ورقرتي دورة مكة مدينة قداني 5 خصال واشن
إن أدركتكم يوزن أبدي وأعوذ بالله أن تدرككم إمو ربي تيما قفدا ونشان أنتو ربي سنتي لك أبسيسين بيلا كيف دا وانشان كان يا ور مهاجرة يا معاشر المهاجرين الأولين يا جماعة مهاجرة ور قرتي دورنا وجي مكة را قرتي مدينة قرتي إجراء قول هريسي يسان أبدني ور خيسان أبدني واميكا دبدني اسلام ما يچ دين يچ توحيد يچ غرتي مكه توري غيسن ديفتني مدينه غلطن ها 5 خصال واشن ان ادركتكم يوسن دقبد واعوذ بالله ان تدرككم ربي اسن دقبو ربي تيما غنفدا شنن ما عمل قوم بالفاحشه حواسني تو زنا يولا فبليس حواسني تكو ما عمل قوم بالفاحشة فاحشة الزنا ظهرت فيهم واستعلت إلا ابتلاهم الله بالطاعون ركوبة هما دار ربي نسام مقرة تاك ومني تكو يو زنا لفبليسي ركوبة هما تكو ركوبة إسان فرع ركوندن دين Ukuba isan dawati arkachun dandeenyeen daaraa isaan goona. Kansar dawati arkate. Laalat. Amma hanga daaraa godheeti boodarra dukuba gartee kana oodhaa dawaa harkadha. Oodhaa kanaas dawaa harkadha jaan eega daaraa godhee ittiin qixaatee daaraa godhee booda. Ukuba hamaadhaan rabbiin isaan mokkora. Illaa ibtalaahumullahu bixxaa'uun. Tak. Lammaffaa. ولا نقص قوم بالمكيال والميزان حواسني توكو لا بالمكيال سفري في ميزان ينرس إلا ابتلاهم الله بالسنين أبار تبوس ربي لما ناجي حواسة توكو حق مقالا خيسا قرتي خبايا واسفر آنا سفرتي بشنغا سفرتي أمدي سفرتي قربوفا سفرتي مقالا خيسا وروا سفر ثاني كان سفرني وانا داداتي سفرني واسفر ورا واسفر ويچو مغالتي واغرغرت فويل للمطففين جن رب الذين اذا اكتالوا على الناس يستوفون واذا كالوهم او وزنوهم يخسرون ابو لك جهنميتي ورا غرتي واسفر ورا وميزانوف ويتنا مره سفرتني مره وابتن غوتي ايو غوتي يعني غوتتني سفرتني يجي ربين ويتنا ما سفرني مو الرسالين نما غرغرن تكنولوجيا اغرد اكاس غورن ولا نقص قوم امني تكون الرس المكيال سفري والميزان ميزانا الا ابتلاهم الله ورا ميزان سفر ورا ميزان الرس ورا سفري الرس الا ابتلاهم الله بالسنين ربين اباري نسان كتات وشده المؤونه سيغلي جيرينيا قاليسو جيرينيا نو قالي جيرينيا ابلو نو قاليسه بو ايو سي قاليسه موتو ماتم تو جيرينيا سي قاليسه ديليتي جيرينيا سي قاليسه بالله عليك متى جباتاتي جيرون قالويته جيرون بيتينيا قالويته جيرون نو قالويته ديليتي جيرو قاليسه بالله عليك مجرم تليدوتي اكملي غوتا مغالا وا غرغرتو غرتي اكملي نما غوتا خبادية دفع وغرغرة تغرتي ولين دويتا أمتاتا وكتما ظالمة مجرمة أتي ظالمة فودي جروسي كاليس دلي غراخي برنكت وشدة المؤونة تقفى مال جنة أبار تبوسو بالسنين أبار لمدى جروتي كاليسو صدفة وجور الأئمة موتما مجرم الرخاء الله أكبر تنقنو شوف بالله عليك اينفا ورا فري غرتي ميزان كمالي قد اها وري اوفيسا خيتن سينو وري اوفيسا خمالك كمالي غرتي نما واندلين اجلنك ورا اوفيسا خيسا تاي غرتي مالك عملي وانا ماندلين تاك ورا خرار دابتي حواس الرا مالك ديرك انغورتو مجرموتا
warra gartee miizaana mootummaa miizaana aangoo saalleen eyne tanaan alaaqa rabbiin miizaana aangoo teetii eegu jirta miizaana gartee aangoo si kannamtee eegu jirta ati miizaana gizee sinjaan miizaanuma gartee wanni qofa miizaana safarrii boqolloo fi bishingaa fi qamadii fi garbuu fi kana miizaana kalaama saarree waran eegganne as jala naqi miizaana kalaama sii tan eegganne taas gubbaa gartee bubuyyatu tan agartee dubartii dhiiraas kan miizaana kalaama isaan eyne miizaana gizee jaan obboleessoo miizaana gizee waa safartu gizee miizaana waa cufaa eegi laalladhu warra miizaana kanan eegganne walaa naqasa qawmun almikyala walmiizaan hawaasni tokko gartee safarrii fi miizaana irrirrisu illaa ibtalaahumullahu bisiniin abaariin dhukkee irraa kaasa maalibo roobni dhabame zamani abaarri kun abaar nu fixe gana si fixa washiddatul ma'uuna jireenya qaalii jireenya wajawri a'imma mootummaa mujrima irra kaaya rabbi subhaanahu wa ta'ala waa sadiin qixaata mootummaa mujrima mootummaa kan irraa buusa kanaaf irraa buuf namaa eeysa buufta eenyus sirra kaayee eenyus siitu irraa buusa kasirra kaayee eenyu huwallah kasirraa buusu eenyu huwallah gaafa isa buusuu fedhe suma faa kaaseeti kay kuno amma gabbaa kuno daqiiqa waa xiqqootti kuno dhab irraa sigile kasirra kaayee isa kasirraa buusu isa gaafa hawaasni gartee hawaasni gaarii ta'e mootummaa gaarii irra kaaya rabbiin gaafa hawaasni gaarii ta'e mootummaa gaarii irra kaaya gaafa hawaasni mujrima ta'e mootummaa mujrima irra kaaya rabbi subhaanahu wa ta'ala Ali ibn Abi Talib gaafa kan gartee tokkotti dhufeeti waan jeen Ali ibn Abi Talibin maal isa jeen zamana Abubakar bulchu sigale zamana Abubakar bulchu ummanni nagaya qaba namni wali lolu ummanni hawaasni nagayaan jira zamana Umar bulchu ummanni nagaya qaba zamana Usman nagaya qaba maaluma zamana kee kana gartee rabshummaa yaa'iin dillukum maali yannaani deebisa ajaa'ibaa deebise waan jeen zamana Abubakar bulchu ana faadhaa jeen zamana Umar bulchu hakka khiyaafa jeen hakka khiyaafa bulchaa jeen shuf billah alayk zamana Usman bulchu hakka khiyaafa da jeen zamana nan bulchu hakka kheeti mujrima kana faan bulcha isa innage arkadda hada huwa deebisan tanuma baaqiya sigale zamana dargaggeeysa mataa jabaatu dhagaa khagabbee kitaaba rabbii kanatti qishnaa god khagabbee diin rabbii kanatti qishnaa god khagabbee viiwii barbaada gartee maal barbaada baaqi heddumina nama argachuuf maallaqa argachuuf feemasa ta'uudhaaf waan fedhe jedhu kana sigale khagartee akka jirutti khadeemu mataa jabaatu washiddatul ma'uuna wajawrul a'imma wallahi hadiisni kun hin dhumne sadaffaa afraffaa shanaffaa hafa ولد بنا إن شاء الله بارك الله فيكم وجزاكم الله خير جزاء ويانكم اللين ويا جماتي خاني فالكن جماتي صلوات رسول الله تبوسا صلوات الدميسا يا رب خاتمان طولش يا رب زمانا غرتي نميو غرتي كنو فيمسا تو nama hangana gartee nama mileena gee nama mileen maarree gee jee namuu keeka muru sigale hangana hangeeysaniiti jabaadha galatooma jee gartee sigale immoo nama si jala jiru kana gartee anta mas'uul anu irraa gaafatamaati yaa ayyuha rajul nama gartee flowsi godhee si jala jiru kana anta mas'uulun anu yoo gartee ooftees yoo oftees jannatatti ofte yoo oftee ibiddatti ofte yaqdumu qawmahu je gartee fir'oona yala yaqdumu qawmahu gaafa qiyaamaa jechu bi'sa alwirdul mawrud akkasi jarkeenya akkasi rabbi nu haa qajeelchu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.